Os voy a explicar cómo nos subimos y nos bajamos al tractor, ¿vale? Al tractor siempre hay que subirse y bajarse mirando al tractor, siempre mirando al tractor y mínimo 3 puntos de apoyo, o sea, una mano, segundo punto de apoyo y tercero, mirando al tractor. Y ahora, otro punto de apoyo, suelto la mano, la cojo para arriba, 3 puntos de apoyo, suelto la mano, la cojo para arriba y me siento. Una vez que llego aquí, me pongo el cinturón de seguridad. Me pongo el cinturón de seguridad y luego arranco el tractor. Vamos a bajarnos del tractor. Primero paro el tractor. Cuando está parado el tractor, echo freno de mano. Cuando ya está estacionado, que no hay posibilidad de que el tractor se mueva, me quito el cinturón de seguridad y me bajo mirando hacia el tractor. Igualmente. Y así la posibilidad de caerse es cero. Muchas veces hay muchos tractoristas que se bajan del salto. ¿Qué pasa? Que como el terreno no es un terreno liso como este, pues muchas veces hay muchas torceduras de tobillo. Sin embargo, si yo mirando al tractor, la posibilidad de que eso pase es cero. Hombre, o cero, prácticamente cero, porque tú puedes doblártelo también, pero es mucho más rápido. ¿Vale? Entonces nos subimos y nos bajamos siempre mirando al tractor mínimo con 3 puntos de apoyo. O 2 manos y una pierna, o 2 piernas y una mano. ¿Qué más? ¿Y qué más? Siempre por la derecha. Por la izquierda, por la derecha nunca. Por la derecha nunca. Por allí es que ya traen los tractores traen puerta, pero aquella puerta casi nunca es practicable, porque todos los mandos están allí. Claro. Entonces, como te subo por ahí, es champán. claro, entonces el tractor trae la puerta, pero no se suele usar. De hecho, ya muchos tractores no traen puerta derecha, solo traen puerta izquierda. Directamente allí solo trae el cristal, pero otros como este sí tienen puerta. Y tú lo puedes intentar subirte. No es que esté prohibido, pero sí es verdad que se recomienda que sea por aquí, porque aquí es donde no tiene ninguna botonera ni ningún mando donde tú te puedas agarrar y echar las manos. El que viene a hablar contigo, que hable por allí, hay que llevarlo a cerrar. Claro, eso lo vamos a decir luego en las 5 reglas de oro. Viene a verte y pone las manos, tiene que ponerlas. Es lo que dijimos, de que tenemos que retirar a la gente del tractor con esa carrera para que la gente lo mire, se